Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei itula po o Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Tutuila, Samoa nei, malo le soifua e ausi mai le faafofoga. Ua taofia ai nei e le Pulega a le NPF e ala i le tusi na tuuina atu i le Ofisa o Femalagaaiga a Samoa e taofia ai le tamaloa faipisinisi Saina na ia aitalafu le $10 miliona tālā mai le NPF i le taimi o le faigamalo talu ai, ae maua atu e le Komiti Faafoe fou a le FAS o i ai nei, lea e Taitaifono ai le Susuga Papali'i Panoa Moala, e tele se faaletonu o i ai o lena aitalafu. Ae o se vaega lea o le faaletonu na maua e Papali'i i le NPF e pei ona ia talanoa ai i luga o le talamua. E i ai se nogatupe a se alii Saina na sau faatau le faletalimalo, a o le faletalimalo sa i lalo o le igoa se isi foi tamalii Samoa. Nonofo loa ia le vaega lea, le pulega lea sa i ai ma le board, lea sa sa saofai ai le le Taitaifono o le Pule Sili o le Tupe. O le Saina lena, e le leva ona i nei, a tele ni tausaga ua i nei, a tele tele pe na sa se 5 tausaga. Faasalalau loa le faletalimalo lea, a sisi tamalii Samoa. Bid mai loa i ai le Saina lea. Bid mai loa i Saina e 7 miliona le tau. O le mea sa tatau ona fai, e tatau ona sau le Saina lea ma lana tupe. O se tupe la a le Saina o le tupe a le NPF. O le tupe a le NPF. E feoloolo pe ana sau le Saina ma lana tupe, a ua ave i ai le 7 miliona. Ae ou toe sue atua, e i ai foi le isi loan a le Saina lava lea, e 3 miliona. I le NPF. I le NPF lea. Ona faaopoopo lea o loans ia e 10 miliona. Ia, faafofoga mai la, o le a le mea lea e tupu nei i le loan lea? Leaga lea ua tatou o e suesue, o lea ua omai lau vaega lea e suesue loans nei e sese ma, ma, ma leaga le auala na ou faia ai. Ou alu atu loa sue, fai atu, aumai le mea e tau o le arrears report. O lea ou te le i vaai lava i le loan lea ua sau i luga. Te silafia oe, 12 masina o nana e le aufaigaluega le lipoti lenei o le arrears report e iloa ai po o ai la e totogi a o ai le e totogia. Ou fai atu, o fea le mea o i ai le tatou arrears report? Ae fai mai, na o le management la e ave, ave i ai. Oi a faafefea le board? Me leai fak, o nei ia e fai mai le arrears report. Te silafia la le loan lea ta te talanoa i ai? Aumai le arrears report, 12 masina la e le totogia ai. Ae te silafia le arrears? Fia le tupe na e aafia ai? 10 miliona le aofaiga o le tupe lea e loan ai. O le arrears, le arrears. O le arrears, ua 1.6 miliona le arrears mo le 12 masina. Lona uiga e leai se mea. Leai ma se o e aumai. Te iloa le Saina lea, ma atu loa le alu atu loa ma le, ma le pule fou. Lea ua i ai nei o Selesitina. A. Tusi loa i ai Selesitina e sau e totogi e le pule, tamaitai pule, e sau e totogi lana loan le Saina lenei. E te iloa le mea na fai e le Saina? Sau lava ia i le tamaitai afioga ia Lemalu. Uma lava talanoa, mai ai le la ua alu e totogi mai le loan. Sei ae ma lana taga. Tuu atu ia ia Lemalu le teutusi, mai le teutusi lea e fai ai sau, lena e fai sau taumafataga. Tago loa le Selesitina, tatala atu, e 4000 le tupe lea i totonu o le teutusi lea. 4000. Vili loa i ai Lemalu, sau e avatu lau tupe lea. Ae fai mai, Ia tuu i ina e fai ai sau taumafataga, aua te popole la ua alu e aumai le loan. O le a le mea na fai e le tamaitai pule? Tago loa faalisiti le 4000 i totonu o le nonogatupe lea. Totogi ai le nonogatupe. Totogi ai le nonogatupe. Aua foi o lea e totogi. Ae alu le Saina lea, sau ma le siaki, e 50,000 siaki. Ae bank atu le 50,000, e bounce. Leai se mea. Ae oo i le po ua atoa nei le 2, 3 vaiaso, ae ou te le i alu ese, ae vili atu le toalua o le Saina lea o lona toalua Samoa. Fai mai, Faamolemole lau susuga lea o le Taitaifono. Fai atu, Ii. Ia, o lea o le a sola le Saina. A o ia lea e ona uma loans nei, ua le iloa nei po o le a faafefea ona totogi, ona e i ai le isi o le toalua Saina. Ia ua fai atu, Faatali la. Faatali mai ina. Na ona ou vili lava i le aufaigaluega, alu nei lava se isi e fai ia se tusi taofi e aua ne i alu ese ai le Saina lea ma Samoa. A. Ia mea la lena. La la ua i ai le stop notice. Ua le mafai ona toe alu le Saina. Ae oo mai lava i le taimi nei, o la e ua alu i luga le ai po ua lata i le $2 miliona le arrears i le taimi lenei. E le i totogia. Le totogia. Se vagana ai le 4,000 lea na toe totogi i totonu. Ai le 4,000 lea, ae na sau ma lana siaki pamu. Ia, o lau tala, e faafefea ona omai e fai mai ia te au le 67 miliona le lelei ma saogalemu o tagata Samoa, a o tagata ese nonofo latou ma ave i ai le nogatupe, lea ua le totogi. Pe pau lava lena o le itu sa ou fia fesili atu ai, a o lea pei ua faateia au ou te le iloa foi lea mea e foliga. I nisi o tala, o le faauuga a le Iunivesite Aoao a Samoa i Vaivase i le aso o le a faaee ai ma le faailoga o le Honorary Doctorate o le Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa Fiame Naomi Mataafa. E le gata ina o le Tamaitai Palemia muamua o Samoa ae o ona agavaa ma alagatatau ai le faaaloalo ae o le faaeaea. E pei ona taua i le faalauiloa mai le Iunivesite, o le faipule sili ona umi i le Palemene o Samoa talu mai le 1985 i lona tulaga faafaipule mai le itumalo o Lotofaga. Mai lena taimi sa tumatila mai lona sao i le atinaeina o le tatou atunuu, Matagaluega sa minisita ai a o avea ma faipule o le HRPP, Matagaluega o Aoga, Matagaluega o Faamasinoga, o Tinā ma Tamaitai, Oa Faanatura ma le Siosiomaga, ae o ona tofiga Sui Palemia Tamaitai muamua i le HRPP. Matauina foi lona sao i le atinaeina o le Iunivesite sa avea ai ma Pro Chancellor i le 33 tausaga talu ai mo le 5 tausaga. I le taimi o le faasee ane ai o le aoga faafoamai ma le aoga faafaiaoga i le NUS, ae o le aoga matata eseese le lata i le 20 tausaga talu ai. O lona sao ma lana tautua ae o lona silafia ua avatu ai le faaeaea a le Iunivesite Aoao o Samoa i lana afioga i le faailoga o le Doctorate of Law i le faauuga o le NUS i le aso. O lo o faamauina e le o le taimi muamua lea ua avatu ai se faaeaea faapea i se Palemia o Samoa. O le 2012 na avatu ai e le Victoria University i Wellingtone le faailoga o le Honorary Doctorate i le sa avea ma Palemia talu ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le faaeaea a le Iunivesite Aoao o Samoa o le Tamaitai Palemia o Samoa Fiame Naomi Mataafa o le a tauaaoina o se vaega o le faauuga o fanau aoga a le NUS lea e amata i le 9 i le taeao nei i Vaivase. O le suegofie ma le maua tele o le popo, e maua ai le peepee e gaosia ai le siamu popo i le nuu o Vavau, le isi lea vaega o le faafaigofie ai ona faatino le aoaoina o le siamu i le Komiti a Tinā Vavau i le vaiaso nei. I le faamatalaga faalauaitele le Samoa Women's Association of Growers, le SWOG, o taua ai, e silia le 40 tinā o le afioaga na auai i le mafutaga faaleaoaoga lea na aoaoina ai le faiga o le siamu mai ituaiga o fua o le laueleele e aofia ai ma le popo, mai le niu e tatau mai ai le peepee, susunu, fuafua le suka. Ae o isi fualaau e pei o le mago, o le moli, sasalapa, o le nonu suamalie ma isi. O lo o talanoa ai le tinā iā Miriama Lima o le SWOG, ua avea le aoao atu o le gaosiga o le siamu ma isi taumafa pei o le chutneys ma ana galuega faifaipea, o lona ia foi lea faanaunauga. O i ai nei, o le tufa atu o lona silafia i le gaosiga o nei taumafa, ae o se oloa e avea ma alagatupe mo isi tinā e tausi ai o latou aiga. Ua faaauala mai i le Tautua Partnership ma le Malo o Samoa, ma faapena ona fesoasoani atu ai le SWOC ma isi faamaite e pei o le Siamu Fest, o se avanoa mo tinā i mea tau faatoaga. Ua tuumamaina le na o le 2 tausaga ma le 7 masina lea ua toe foi ai i le falepuipui le alii o Ioelu Mamea o Sasaai i Savaii e fai aso maliu i ai, ina ua toese ai le taimi na taofia ai lalo o le vaaiga leoleo, ae o talia le faaiuga a le Faamasinoga i le masina nei i lona moliaga o le fasioti tagata paivalea. E ui ina sa teena e le alii lona moliaga peitai na ia toe ioe ma ua vave ai lona faasalaga. O le solitulafono o se feeseeseaiga na tupu i le va o Ioelu ma lona uso faaletulafono, lona brother-in-law. Sa tuuina atu e leoleo molimau e faamaonia ai le maa na faaaoga i le faaoogalima ma le ogaoga o le manuaga i le molimau mai le falemai na maliu ai le tauaiga o le alii o Tuuaia. Sa i ai foi ona itu lelei na tolaulau ae o se faaoogalima paivalea na ia ioeina i le silia ma le tausaga. Ua toe foi ai nei i Tanumalala mo le 2 tausaga ma le 7 masina. Tala faaauau i visa ma avanoa e ono ulufale atu ai tagatanuu o Samoa i Ausetalia, ua. Ua faailoa mai ai le sooupu a tatou talavou mai Ausetalia o le masina o Me i le tausaga nei 2024, o le a amata ai se pailate faataitai po o se pilot trial e filifili ai ni tagatanuu e 200 o se tasi o atumotu o le Pasefika, o i latou o le a malaga po ua malaga atu i galuega faavaitaimi i Ausetalia i visa e oo atu i le 4 tausaga le umi e mafai ai ona lagolagoina i lalo o lea visa 403 le aofia ai o ona alo ma lona toalua i lea visa i le umi e oo atu i le 4 tausaga. O lea suiga fou na pasia e le faigamalo a le Labour o lo o tulai mai i Ausetalia ma latou faailoa ai le taua tele o lea suiga ina ia puipuia ai le toatele o ulugalii ma aiga ua malepelepe a o fanau ua leai ni matua ona o le faailoga lanu o le Tulafono na i ai muamua na faasa ai ona avatu taitoalua ma fanau a i latou malaga atu i Samoa ma le Pasefika i lalo o galuega faavaitaimi. O le isi vaega na faailoa e le tatou sooupu, o le fālō umi ai o lea mataupu i lalo o le polokalame o galuega faavaitaimi, le Pacific Australia Labour Mobility, le PALM Scheme, o Tulafono o le faatinoina ai o galuega ua uma ona pasia e le faigamalo na i ai muamua, e ala i penefiti e ono maua e se tagata ulufale atu i Ausetalia i lalo o le visa e vaaia ai tagata matutua, le Aged Care Visa. O le a le tusa lea ma penefiti e maua e le tagata faigaluega e ulufale atu i visa o galuega faavaitaimi, e pei ona toatele alo fanau a Samoa o lo o autovaa atu i Ausetalia ma e ono feteenai ai ni lagona e ala i Tulafono pasia e manaomia ona toe teuteuina ia puipuia mai ai se faaituau ina ia saoloto ma maua e i latou o le a ulufale atu i lea visa faamanuiaga a le Malo. Faailoa e le Sui Sinia o se tasi o falefaigaluega i Ausetalia o lo o faafaigaluegaina alo ma fanau a Samoa i galuega faavaitaimi e na o Samoa na le i saini ina ia faataga atu falefaigaluega i Ausetalia o lo o i lalo o le polokalama o galuega faavaitaimi le PALM Approved Employers e mafai ai ona toe faaopoopo nisi tausaga e mafai ai e le muamua ua maua le poto masani i le faatinoina o le galuega, le experience, na alu atu i galuega faavaitaimi. Lua, o lo o lelei le faatinoina o le galuega e le gata e faamoemoeina ae e le tiai galuega faatusa i nisi. O le toatele o nisi o fanau a Samoa i totonu o Ausetalia ua faaiuiu ai a latou konekarate i le maea ai o le 3 tausaga, ma o le a sauni e toe taliu mai i Samoa nei ona e le o mafai i lalo o le Tulafono ona toe faaopoopo nisi tausaga o latou visa. Se tautua lena, lau Samoa Entertainment TV mai Samoa lenei foi aso. E faamoemoe i le alofa o le Atua tatou toe feiloai ai foi i le aso a taeao se faaopoopoga ae ma faafetai atu ai i le Wendy's Design mai Fugalei mo le faalaei.